Veikidavaki keda tale tiko na turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, ka vakatale kina vei keda na gone, ena dua tale na gauna vakarautaki vei keda ena Rakavi Me i Cevai. Dua tale na macawa vei keda, ia ena macawa oqo dua tale na noda vulagi ka vakabauta ni na rawa ni na vakavure vakasama sara tiko vei keda na nona italanoa. Oqo e dua na cauravou, e dua na turaga qito ena mate ni Suva. Rawa ni da kila vakalevu, kila levu na yacana o turaga Tovata oqo. Ena qai rawa ni vakamacalataki koya yani vei keda me rawa ni na qai matata sara vei keda na turaga oqo. Ni bula vinaka turaga Tovata. Bula vinaka turaga To. Au vakavinavinakataka na porokaramu na Rakavi Me i Cevai. Vakavinavinakataka na veisureti, au kalougata ni mai tiko vata kei keda ena siga vinaka nikua. Au via vakamacalataki au vakalekaleka. Na turaga, au na yacaqu o Enele Malele. Au turaga ni Kitei, Totoya mai na Yatu Lau. Au vasu na koro i Nawaca mai Bua. Au vakawati, Nasama, Nadroga. Tolu tu na luvequ tagane. Tolu tu luvequ tagane. Au cakacaka tu ga na Reserve Bank, na tutu na security, kalima ni yabaki qo. Au veiqaravi tu mai na tamata ni ovisa na yabaki. Au sa tiko qo na Reserve Bank. Sa dina. Malo vakalevu Tovata. Malo vakalevu Tovata. Totoka na nomuni vakamacalataki kemuni. Vei keimami mada ga na dau vakamuri kemuni tu mai. So beka era dau lomatarotaro tu mai, o cei o kemuni, ena nomuni vakamacala sa qai matata sara ga. O kemuni kei na veivanua eso ni gole mai kina, mai na yasana ruarua, kei na vanua ni cakacaka kina. Ena vakamuri tale tiko mai na yaca oqo, Enele Malele. Oqo e dua na yaca rogo levu. Ka vakabauta e levu sa na yaca oqo sa rogoci makawa tiko mai. Vakabauta ni so beka mai na lewe ni vuvale, rai sa mai na yaca ni vakayagataka tiko, e. Sa mataka oti beka mai na mate ni Viti. Rawa ni talanoa mada kina. Ia, vinaka, au via vakamacala ga na yaca. Toka tiko na yacaqu Enele Malele. Au vakayaca ga vei na noqu tua, tamai noqu ta. Kavetanitaka tale ga timi ni Viti. Sa dina. Ena 1974. Sota kei na timi Toga. Sa mai kacivi na nona bula na vula o January. E lai veiqaravi, lai qaravi vakavuniwai i Amerika. Ia sa lesu tale mai, keitou sa mai vakacegu ena yagona. E leqa tiko na yabaki 69. Au dau vakamuria tu mai na bula ni noqu tua. Au dau vinakata toka e loma ni vuvale me dua na nona kawa me vakatamuri ena vanua sa yacova koya na kena matataki na timi ni Viti. Sa dau vakamacala tiko, dau rogo tiko vei noqu qase, vei noqu ta. A dau vakamacala tiko vei noqu ta vata kei noqu tatukai. Koya gone vei koya e mataivalu, noqu ta ovisa. Me dua vei rau me na sosomitaki koya me na matataka na timi ni Viti. Sa dina. Io, au vakavinavinaka ni sa sega ni rawata o rau noqu ta, noqu ta lailai, io sa mai toka o yau na nona yaca. Meu sa mai vakamuria, meu kauta lesu mai na ka ga e vinakata toka o koya na gauna keitou dau sota kina vakavuvale. Me rogo tale mada mai na Enele Malele na buturara ni rakavi. Sa dina. Koya ko dau bolea toka e noqu bula Tovata, meu vakarogoca tale mada mai na yaca qo na Enele Malele. Au lako mai na Drua, au qito mai na Latui, au qito mai na Fiji Warrior. Ia niu dau lako yani vale me keitou dau vakasigatabu vata kei noqu yaca, dau tukuna tu ga o koya, yaca, se bera se o koya qori. Au vinakata na Flying Fijian. Au sega ni vinakata na Drua, sega ni vinakata na Latui. Ia na gauna au sa butuka kina, sa kacivaki na squad mo lako sota kei Barbarian. Sa davo tu mai na davodavo ni tauvimate mai Amerika noqu yaca. Sa sega ni vakila tu, sa koma tu. Ia au vakavinavinaka niu sa vakayacora na nona gadre. Na ka e vinakata noqu yaca me yacova na Flying Fijian. Ia au vakavinavinaka ni keitou a lai qitora qito ya me rawa tale kina na qaqa, au vakavinavinaka ni sa mai rawa na na ka vinakata tu ena loma ni vuvale. Ena yaca, Enele Malele. A vinakata o koya me vakalesui tale mada mai na yaca ena buturara. E levu era dau vakatarogi au ni dau vakamacalataki au. Na yacaqu Enele Malele, era sa dau tarogi noqu yaca ga mai. Vei nomu tua, bulabula vinaka tiko se. Koya ga na kena levu e dau qai dau pusitaki au tu, biligi au toka meu rawa ni yacova na ka e vinakata noqu yaca. O Rita mada ga e talei vei au na ka e vakaraitaka na o nomu tua, nomu tukai. Ena vuku ni nona kaya tiko kina loma ni vuvale. Me dua tale me na matataka na mataniViti. Vaka e solia tiko ko, vakaraitaka tiko me dua na lewe ni vuvale me solia koya tiko me matataka tu na yaca ni vuvale kei na yaca ni matanitu, e? Na vuvale kei na matanitu, e? Donu vinaka Tovata. Sa qai donumaki kemuni na kena madigi. Donumaki au. Sa qai tukuna, sa qai rau tukuna sa rau via cani. A qai rogo tale mai na yalo malele. Sa dina. Totoka dina na italanoa turaga Tovata. Ia ena vuku ga ni gauna oqo, sa qai mai kilai rawa toka oqo na kena tekivu sara ga mai na nomuni qito. Se na kena mai na bula mada ga ni loma ni vuvale, na kena tekivu me vaka ni vakaraitaka tiko qori. Sa dau tukuna rawa tu matua. Ia, qai tekivu na vakacava na nomu cakacakataki iko mo lai rawata mo vakadeitaka tale na yaca oqo kina matatimi ni Viti. Vinaka, au susu Tovata, au susu tale ga mai dua na vuvale kilai kina na qito. Mataki tale ga kina na noda vanua. Au susu tu mai noqu tubutubu turaga. A mai squad tale ga ni Fiji Barbarians na 1986. A dau qito na timi ni ovisa, sukuna ball, mataka tale ga timi ni Suva. Marama na tinaqu e lewena tale ga na timi ni Viti ena netball vata kei na volleyball. O koya e qase duadua vei keitou. E cakacaka tale tu ga Reserve Bank. Matataka tale ga na timi ni Viti ena touch rugby. Ka dina. Vakarua na qito ceva ni Pasifika, 2003 kei na 2007 e valu mai Samoa. Na ganequ e sa tiko mai Igiladi, Anaseini Buniteria. Matataka tale ga timi ni Viti na qito lewe vitu ni Hong Kong Seven, 2003. Ka dina. Matataka tale ga na timi ni touch rugby, 2003 ni SPG. Koya gone duadua vei keitou na itinitini, Keleti Sofia. A mataka tale ga na athletics na timi ni Viti. Ena qito na high jump vata kei na sa under 19 netball. Sa squad tale tu ga qo ni Fiji Pearl ni yabaki qo. Au vakabauta ni sa curuma tu mai na dra na loma ni vuvale, na malele vata kei na tiko tani. Io, au na noqu tukutuku mada ga baleta na rakavi, vuli ga mai Veiuto Primary School. Qito rakavi mai na under 9 kei na under 14. Oti mai na rakavi na Veiuto, au mai vakuria na noqu vuli Suva Grammar School mai na 2005. Tekivu mai na Suva Grammar School, sa gauna au sa lade kina na qito na touch rugby. Sa vakalailai na noqu gadiva na rakavi. Oi, sa mai na secondary school? Mai na secondary school, form 3. Sa lade sara na, sa lade sara na touch rugby. Niu sa kila vakarawarawa na noqu mataki Viti. Oi. Au sa qai lade vei na touch rugby. Na qito qo sa bau vukei au sara vakalevu na noqu career ni rakavi. Na qito qo na rakavi veitara. Touch rugby. Au lako mai, yaco mai na form 1, au sigi. Ke bale, au takusa mada ga mai na nomu lako tu mai qori na form 3. Sa qito na touch rugby, sega mada ga ni au bau lade vua na qito ko na rakavi. Na rakavi na secondary school, sega. Secondary school, e? Au sega tale ni au qai veiqito na secondary school, e. Au sa lade mai na touch rugby. Sa noqu aim tu ga au meu mataka timi ni Viti na touch rugby. Ia, na nomuni lako mai na touch rugby, matataka tiko na koronivuli se tiko na kalavo ni sa qito? Tiko na kalavo keitou dau fomtaka na luvei ni ovisa na Sova. Keimami susu na Sova. Dua yacana tu kina dua na club ya na Tiare. Tiare Club. A mai tauyavutaka dua na turaga ni Rotuma, Master Kamali, Tony Kamali. Keimami sa mai form tu kina na lala luvei ni ovisa na Sova. Vei kemuni mada ga na lala gang luvei ni ovisa mai na Sova. So mada na yaca o ni bau kila toka, me ni bau nanuma toka qori. Keimami lala levu na Sova, keimami tekivu na touch rugby. Tiko Apisai Namuira, Tevita Uqe, Penisa Seviwa, Teito Waqavakatoga. Oi, Teito Waqavakatoga. Teito Waqavakatoga. E dina. Dua na yaca rogo levu tale ga, dua na yaca qori. Keimami susu kece mai na Sova. Ke bale, luvei ni ovisa kece? Luvei ni ovisa. Keimami sa lai mai vakalevutaki kina me skill, na skill level, na pasi, na ciqo. Keimami dau veitautaka na qito qo na touch rugby. Sa dina, vinaka vakalevu Tovata. Totoka dina na noda rogo tale tiko ena wase ni gauna, vakarautaki na Rakavi Me Cabai. Dua mada na noda cegu lekaleka. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena Rakavi Me Cabai. Turaga Tovata, totoka, kamikamica sara ga na italanoa ni talanoa tiko kina ena siga nikua, e. Au kauti kedaru tale mada mai ena kena qito qo na touch rugby. O ni mai na nomuni qito qo, na nomudou timi na luvei ni ovisa mai na Sova. Vanua mada qai lai yaco kina na touch rugby qori? Au tekivu na noqu qito touch rugby. Sa lako tiko na gauna au sa digitaki meu lewena na timi ni SPG. Na timi ni Viti, na ceva ni Pasifika, na 2007. Au kena igone, au gone duadua na ilakolako ya. Keitou lai mani winitaka na matani kula. Sa yabaki vica toka? Yabaki 17. A dina. Lai vakayacori Samoa, keitou winitaka na matani kula. Keitou lesu tale mai, tomana tiko ga na touch rugby. Niu sa kila ni sa yaga sara vakalevu na noqu bula. Sa butu vanua kina. Sa lai butu ki Samoa. Sa qai bera sara na timi ni Viti. Ni dredre na rakavi ni da curu mai na timi ni Suva. Dua mada ga mo qai saga mada ga mo timi ni Suva sa dua na cakacaka levu. Mo club game timi ni ovisa, mo qai lai timi ni Suva. Ia vei au na rarawa vei au na touch rugby ni sa kauti au i Samoa. Ni sa kauti au i Samoa, sa tiko tale na World Cup touch rugby, sa Australia, Malaysia. Au sa kila sa rawa kina noqu butu vanua qo. Au sa mani tomana tu mai na touch rugby. Qai sa rawa na gauna au sa switch kina mo lai rakavi. Na gauna qo sa mai curu mai na tabacakacaka ni ovisa na 2009. E sega ni full time mo rakavi. On tiko niu sa mai lewe na matabose ni ovisa. Ni da kila vinaka matabose ni ovisa e vitu saki keimami lako. Keimami lako, qai dua na gauna keimami lako i 2014, keimami lai veiqaravi i Kadavu. Na matabose. Sa lako e dua na qiri mo sa gole mai Suva mo mai qito na SWAT kei Navy. Na timi ni ovisa. Ni sa vei SWAT vale na Police Blue. Au qai mani lako mai. Kemuni kemuni ni a reserve tu na gauna. Io, se sa ratou dau qito. Ni keimami sa dau lako tu ga na matabose. Na kena kau na itukutuku vinaka vei ira lewe ni vanua, ka ni community policing. Ni se bera ni vosa era na tabacakacaka ni ovisa, e liu na matabose. Koya keimami lako kina. Sa qai vuka tu qai lako mai. Io, yaco ga mai kena siga Vakaraubuka keitou SWAT kei Navy. Ko na qito ya, ko e qito ga vakadua, dinitaki sara timi ni Suva na 2014. Au sega mada ni club game tu mai. Dua ga noqu qito SWAT kei Navy ya. Dinitaki sara timi ni Suva. Au mai first line up sara na SWAT kei Nadroga na 2014 na Farebrother. Ei, dina. Test debut ga na Suva. A lai test debut sara na qito ni Farebrother, 2014. Touch rugby ya? Touch rugby. Io. Ia, na gauna nomuni sa lade mai touch rugby ki na rakavi, 15. Au kauti kedaru lesu tale mada ki na touch rugby. A cava mada na vinaka o vulica mai va na qito qo na touch rugby? Okay, dou maloto vata na touch rugby vei keda na gone iTaukei da qito rakavi tiko na gauna nikua, na ka wale ga dau valeqai keda na noda skill level. Na pasi, na ciqo. Levu na gauna da dau vakaweleweletaka na tikina rua qo. Na basics, na pasi, na ciqo. Qai bera sara na tackle. Qai bera na mo attack. Main thing mada ga qo na polo, na pasi. So vei keda e malumalumu sara vei keda na basics. Na qito qo na touch rugby. Sa lako tu ga. Na skill level na kena vatagedegede tiko sara i cake. Nomu pasi, nomu ciqo. Ko kina ni nomu leve. Nomu leve. Ni vakabibi. Ni touch rugby mo goleva na qito touch rugby, iko leve na tara. Ni dua e veitara iko na leve tiko. Io, ni sa lade mai na rakavi. Ni sa mai leve na tackle, sa rawarawa sara vei iko mo leve. Mo curuma na vei gap kece ga. A dina. Sa rauta me dau rairai vinaka na matanimea ka ni vakaraitaka na loma ni rara. Ena vanua o ni tekivu mai kina. A dina. Dina ni o ni sega ni qito tu mai na club game. Me vaka o ni vakaraitaka tiko. A dina. Sa dina. So, a cava na nomuni rai ena qito qo na touch rugby, kevaka dua na nomuni, ni veivakaraitaka mada na kena vinaka vei ira mada ga era na qito tiko na gauna qo. Io, vei ira kece mada ga, vei keda mada ga rakavi, levu na gauna da dau mavoa. Mavoa na duru, mavoa na taba. Lako tiko na rehab, lako tiko na train. Ia dua na qito qo, dua na qito vinaka ni off season vei keda mada na rakavi. Me rawa ni vakatorocaketaki na noda skill level na rakavi. Vei ira tale ga era qito touch rugby tiko ni gauna era lade mai kina na rakavi. Na ka wale ga duidui kina na tara vata kei na tackle. Ia na veiwalewale kece ni qito ya, ke mo sa ladeva mai na touch rugby mo qai lade na rakavi, sa dua na ka na rawarawa vei iko. Ni o na lako curuma na vei angle kece ga ni qito. Da kila vinaka na rakavi, na touch rugby sa bau dua na ka na veivuke levu ki na noqu bula na kena qaravi na qito ko na rakavi. Io, na nomuni qito tiko mai na matatimi ni ovisa, bau dua tale na matatimi o qai lai curu kina? Ena qito mada ga vakalavo, e? Vakalavo. Au vakavinavinaka ni qito tiko ga na timi ni ovisa. Au sa mani resign mai na ovisa, tamata ni ovisa. Au sa mai lewena na Reserve Bank. Au vaka security officer. Au sa, gauna nikua au sa cakacaka tiko na Reserve Bank. Ke bale mai na ovisa, sa rauta kina na cakacaka? Rauta kina na cakacaka. Io, qai veiso vacava nomu nanuma, ni kila mada ga sa o lai qito rakavi tiko, mataka na matatimi ni ovisa. Io. Ni o tu mai, ni o cakacaka tu vakaovisa. Io. Ni o lako vua na Reserve Bank, o lade vakacava i kea? Io. Se baleta kila ni vakasamataka. O ovisa baleta ni o sa cakacaka. Solia tale, o qito, solia tale ga vei iko na cakacaka, e? Io. Vata tale kina, io, na nomuni nanuma, mo ni qai veisautaka, mo ni beta mai qo, mo ni lade na Reserve Bank. Na veiwekani cava tiko kea, se o ni rawata vakacava? Io, sa dua noqu momo, a dau caka tu ke liu. A dau talanoataka tiko na vinaka. Ni veiqaravi. Na condition ni job tu kea, Reserve Bank. Noqu brother qase tale ga e cakacaka tu kea. Da sa dau raica tu na veika era vaka na condition ni cakacaka Reserve Bank. E tiko i kea, vaka e sega ni tabana ni ovisa, na future ni vuvale, o na welfare ni vuvale, na vaka kece ya, au sa mani apply. Au vakavinavinaka niu taura na, ni tauri Reserve Bank. Ena nomuni lade kea, bau ni qito rakavi tale tiko se? Noqu lade kea, au cakacaka tiko yabaki dua. Noqu liuliu, noqu supervisor vakacakacaka o Poasa Vasuki-Cakau. Poasa Qiri. A lewe na tale na timi ni league ni noda vanua. Sa qai sureti au o koya meu mai qito na timi ni Breakthrough Rugby Ministry. Sa dina. Io. Na CMF, Christian Mission Fellowship International, koya tiko i World Harvest. Na club, nona club ni rakavi ya Breakthrough Rugby Ministry. Sa dina. O koya e trainer tiko ni matatimi ya. Sa qai sureti au o koya, lele kerekere. Ni tou mai veitomani mada ga na Breakthrough, au sa mai lako. Vaka au noqu lako ga na Breakthrough. Vaka ga e tatadoladola kece mai na katuba ni pathway ni noqu sa curu mai na timi Suva. Sa tekivu tatadoladola sara ga na katuba. Ni sa ni timi ni Breakthrough e bolei kina na, torocake tale kina na bula vakayalo ni tamata yadua era lai qito yani. Era nanumi na vuvale, na welfare tale ni vuvale. Era sikovi na cauravou, na nodra bula, bula vakayalo na cauravou. Au varaica vamalua toka mai na nomuni talanoa, e. Kei na veivanua eso ni veilaki mai kina. E dua na ka na kena tarai cake vinaka sara ga mai o kemuni me yacova na nomuni sa mai tu qo, e. Matai mada ga na touch rugby. Ena kena iwalewale na matanimeke o bulia mai kina. Oti ya o sa qai lade tale mai na dua na tabana qori me vaka o ni vakaraitaka. Ena kena tuberi tale kina na bula vakayalo, e. Ke bale na nomuni dabe tu qo Tovata, vei ira mada na dauqito, vei ira era na vinakata me ra na vakamuri kemuni mai. Dabe tu e dua, e dua ko e terenitaka na yago, sa terenitaka mai na yagona, na yalo, kei na vakasama. Ka kece sara ga sa tu kelekele sara ga qori vua dua na tamata vinakata me qito rakavi, e? Io, ka dina Tovata. Au mada au sa bau kalougata sara ga niu lai curuma na timi ni Breakthrough. Breakthrough Rugby Ministry, tara cake kina na noqu bula vakayalo. Vakabibi mada na noqu bula off the field. Levu na gauna da tereni na Moniti, yaco ga mai vale. Da mai cakava tale so na ka e sigi tiki ni tereni. Io, sigi maroroi na tereni. Da mai lako tale e siga Tusiti. Da qai vaqara tale dua tale na ne, tou qai top up tale me. Koya vaka tu vaya na draki ni bula, io, keitou vinaka ni Breakthrough e Vakaraubuka se bera na qito keimami lotu vata kece vakatimi. Keimami duidui lotu. Tiko lotu Wesele, Katolika. Ia ni Vakaraubuka keimami lako kece mai World Harvest. Dau neimami lotu vata, cabori neimami bula, neimami vuvale, neimami sasaga, neimami tatadra. Sa Vakarauwai keimami so tale, keimami lai qito. Keimami so vakasara toka vaya na draki ni bula ni Breakthrough Rugby Ministry. Kei na tokoni tu na vuvale kei neimami bula vakayalo na cauravou. Totoka tiko na italanoa, da mai rogoca tiko ena wase ni gauna vakarautaki na Rakavi Me Icavai, dua tale mada noda cegu lekaleka. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki na Rakavi Me Icavai. Turaga Tovata. Na gauna sa ni curu kina vua na matatimi qo na Breakthrough. Sa qai break kina na ka kece. Tasere. A tukuni koya sara tu ga na yaca qo na Breakthrough. A tukuni koya sara tu ga. Ia. A tukuni koya sara tu ga vakadodonu. Sa qai lako ga yani sa tatadoladola ga mai na Suva. Au qai noqu lako curuma tiko na Breakthrough ya. Sa dau vakamuri au tiko mo coach ni Suva na gauna ya. Sesi Fuli. A dau vinakata tiko mo lako mai mo me. Matai ga noqu, mai na 2014. Noqu cegu tu ya, mai na 2018. A dina. Vua na va na yabaki ya noqu cegu tu, sa qai mai, noqu mai curu ga mai na Suva mai Tens. Noqu Tens ga ya. Sa tekivu lako sara i Brisbane Tens, sa digitaki sara timi ni Viti. A dina. A lako tu mai ya me yacova tiko mai na gauna nikua. Sa tatadoladola tiko ga Breakthrough kece mai na veikatuba kece. Katuba ni sa lai taucoko, e, ni sa lai taucoko. Bula vakayago. Tekivu mai vale. Kena laurai na vuvale, bula vakayalo. Noda bula na vakavakarautaki ni yago kei na tamata. Sa bau dua na ka na kena vakavinavinaka na veivakarautaki ni Kalou ena noqu bula, noqu sa lai curuma na Breakthrough. Sa tatadoladola kece ga mai na. Vakacava mada na veivanua eso ni veilakoyaki kina? Na ka e lako mai na nomuni vakasama, na veivanua eso ni curu mai yani na vanua vovou, e? Na qito, na kena duidui. Na ka e tarai iko mai, kila so na gauna dau lako tu na noda vakanananu, e? Keimami sa bau, noqu matai mada ga noqu lako, ni lako sobu vata kei vica na qase era sa qito rau tu mai na rakavi, era sa qito tu mai. Soli Veitayaki, Moses Voka, Waqatabu. Keimami sa qai lako vua yani. Ni ka dau vinaka kina na timi ni Viti na gauna ya, veiqaravi ni Sedusi. Soli Vakakula na bonding, na tukuna sara tu ga na tiko Volatabu. Dou veilomani sara na veilomani veitacini, dou veisiviti ni vakarokorokotaki. Na matatimi ni Drua na system o qai curu mai ni ya. Vakabibitaki tiko na veivakarokorokotaki. Keimami koli, keimami sa dau kana, kana ga era na qase. Liu ga era na liu. Qai muri yani era sa yabaki rua toka na rakavi. Qai muri sara tiko yani, keimami sa qai tekivu tiko yani na timi ni Drua se Waria. Sa vaka sara tu ga vaya na veirokovi. Ni gauna keimami vodo na basi, vodo na basi. Sa dabe tiko ga i muri era na sinia. Dabe tiko i loma ko era sa yabaki rua, yabaki tolu. Keimami na sa qai curu ena system ni Sedusi. Keimami friendship. Matai ga ni tolu ya keimami sa mai dabe. Sa tosotoso ga na rakavi, sa qai toso ga dabe, dabe loma. Sa yabaki rua sa qai veimatua toka mai sa backseat sara. Sega ni o lako ga yani o veilesu, a tiko ga na protocol ga me keimami muri na system, e. Sa tiko ga na, kevaka vo na kakana, qai rawa ni kana. Ia me liu tiko ga era na qase. Ia, e bula vakaveikovi na neimami timi. E, na bula veivakarau, e vakarau ni bula, e. Mo vulica kila na mulai ni. Ka ni tara. Sa dina. Koya keimami sa dau bucini tale vei keimami na yalo veilomani. Cakacaka vata. Ni da tiko loma ni vale, na liu tiko ga ko e liu. Tama kei tina. Ia keimami lako ena rakavi, vaka me keimami sa protocol ga, keimami sa rokovi ga ko e liu. Ko e qase. Io, vakacava na nomu matai mada ga ni nomu curuma e dua na qito levu, e? Na duidui mada ga ni crowd o ira na sarasara, e, na noda Viti, kei na nomu lai raica na sarasara mai na vanua tani, kei na rorogo, na nomuni. Vakamacala wale ga ni tou lako na yabaki sa oti na sota kei Barbarian. Keimami lako mada ena Vakaraubuka, keimami lai captain's run. Ni rara ya da dau raica tu ga na TV, na Twickenham. Keimami curu mada ga yani, keimami sa tukuni me keimami taba. Cegu mada na veitaba, keimami sa veirai mada ga na stadium levu. Ka dina sara tauvata. Dina. Ia mada ga se lala. Keimami sa veirai, qai goni caka na siga ni qito na Vakarauwai. Keimami sa curu yani vaqo na kosakosa. Ni keimami veitalanoa mada ga vaqo sa sega ni rogo. Na kosakosa ni vanua ya sa qai, ia na message ga sa dau caka ena changing room vei keimami. Ko wale ga na ka ya sa dau qai sekitaki keimami tu na gauna ni qito. Vaka ga keimami qito tu ga e Albert Park na qito na siga. Ia ni kaukaua tu na crowd, sa matai ni gauna keimami sotava so na ka vaya. Ia e normal sara tu ga na ka kece. Sega ni dua na ka vou. Sega ni dua e vuka na sa. Ke vesuki wale ga o iko vua na rorogo. Na rorogo, e normal kece sara tu ga na ka kece. Era sarava na qito e levu, era sa qai under 20 ga era qito na qito. E vakasakiti sara na nodra qito na Laca Ruvagaono. Era qito na yakavi ni siga. Sa dina. Io, turaga Tovata, me vaka ni o ni cakacaka tiko qori, ni sa vakavuvale, lako vata tu kei na qito. A cava mada na nomu rai mada ga se na nomuni vakamacala se na nomuni vakasala ena vuku ni kena tauri tu qo na vuvale kece, ratou kece sara ga, na vuvale, na qito, na cakacaka. Vakabibi na bula mada ga ni cauravou, vakabibi na tamata dau qito, e. E levu na ka e dau veitemaki tu me baleta na gunu, so era dau lai tavali tale na yavadra, e. Ena vakabibi vei ira sara vakavuvale. A cava mada na nomu raici iko ena yasana kece ya? Io, vakabibi au dau vakabibitaka na noqu vuvale e liu, e. Noqu vuvale, noqu bula isolisoli. Vakabibi vei keda na vakarorogo tiko mai, vei takina, ke se cauravou tiko. E tu na so na itavi, se bera na qito mo cakava. Baleta na ka da dau vakayagataka qo na nodra vosa na tamada kei na tinada. Ya na noda Kalou vuravura. Ia ni bera da lako vaqo da lai qarava, da taro mada i vale. Dua na ka me caka vei na watimu. Baleta mo qai lako tu ya mo sa lako tu na kalougata, lako tu na vakanuinui vinaka. Ni o lai qarava na itavi, ni o kila ni o vakacegu tale tu ga ni o sa qarava oti mai vale. Ni o qarava ya. Au so na gauna dau lai qito, au dau qarava ya na itavi ni vuvale. Vei iratou na luvequ. Vei iratou se bera matakalai sili rawa. Ni o qai lako tu ya, a dau kaci yani na vakanuinui vinaka na. Ni sa kila ni sa cakava noqu itavi. Ni oti na qito, ni salavata tale toka noqu cakacaka. E levu na gauna au dau, so na gauna dau qito, so na mavoa, au dau sega ni veirau vata na cakacaka, e. Io, sa vavina ni sa ni na veitokoni tu qo na Reserve Bank vei au, ena noqu bula, noqu cakacaka. E solia tu vei au so na release, noqu matataka na timi ni Viti. E au full time release sara tu ga. Release with pay. That's official duty. Au vavinaka ni veitokoni tu na baqe kei ira kece na lewe ni baqe. Era dau veisotavi, e dua tu na noqu mentor ena Reserve Bank. Mentor qo e vakamuri vakavuki tu na noqu qito. Turaga ni Kadavu. Qito na Vakarauwai, Vakaraubuka so noqu soni step. Ya na veitokoni e lako tu mai na Reserve Bank, lako tu mai na vuvale, lako tale tu ga mai vei ira na kece na weka. Au sema tu kina vadra. Dina. Ke bale, au vakarau toka na nomuni talanoa, sa dua na kena ka na talei ni veivanua eso ni gole mai kina. Sa rauta, sa dua tale ga na ivakavuvuli vinaka vei keda, e. Io, ni bera ni qai mai cava tiko na veitalanoa, e tiko e levu na gone. Mai na nomuni talanoa mada ga daru tekivu mai kina me yacova mai na gauna oqo. E levu era dau, era saga me ra yacova mai na vanua ni sa toka kina oqo, e. Vakabibi o yau mada ga, e. Au sasaga toka mai, au sa yaco toka oqo, e. Au sa yaco toka oqo. Io. E tiko tale eso na tabagone na gauna oqo era sasaga tu me ra yaco mai na nomuni vakasala ga vei ira. Io. Ena ilakolako, na gauna sa ra vinakata me ra na muria me vaka o ni sa muria tiko. Io, vakasala ga vei keda na lewe ni vanua, na cauravou, da vinakati tu me da yacova na timi ni Viti. Sega ni dua na ka e dredre. Ka kece ka ga ni vosota. Cakacaka vakaukauwa. Vakarorogo, talairawarawa. I vale, vei koronivuli, vei ira na qasenivuli. O na kune kalougata kina, o na kila ni veimarau tu ga ni tosotoso. O na yacova tale ga na ka o vinakata, ia sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Vosota tu ga, cakacaka vakaukauwa. Koya era vakasala, rawa ni vakasalataki ira kina na cauravou. Era via lewe na timi ni Viti, se ra via lako yani valagi. Bera mai cava na nomuni vakavinavinaka ga ena vuku ga ni nomuni tuberi cake tu mai na qito. Me yacova mai na gauna oqo, tiko eso era dau veitokoni tu, e? Ena ilakolako. Nomuni vosa ga ni vakavinavinaka vei ira. Io, taumada au vakavinavinakataka na Kalou, na taledi vinaka, na bula vinaka, na icegu ni bula. Sobu tu kina na noqu bula, maroroi au voli mai na veivanua eso au lako kina. Keimami vodo waqavuka, keimami vodo motoka, tu na vakacalaka, tu na mavoa. E vakavinavinakataka na Kalou ni veimaroroi tale mai. Me dabe tale na yakavi nikua ena matamuni na lewe i Viti. Meu vakavinavinakataka na Kalou ena siga nikua. Vakavinavinakataka na noqu vuvale. Na veitokoni levu dau sobu tu kina na noqu bula. Noqu tubutubu turaga e cakacaka sara tu mai Nauru. Vakamuria tu mai na noqu qito na veigauna kece ga au vakaitavi kina. Marama na tinaqu tu mai vale, ganequ tu mai Igiladi. Sega vakadua ni cala na live, e dau vakamuria au vinaka tu mai. O ratou kece na taciqu, era kece na wekaqu, via vakavinavinakataka tale na vanua ni noqu cakacaka. Reserve Bank of Fiji, na turaga kovana, Deputy Governor, kei ira kece na lewena. Au vakavinavinakataka nomuni veitokoni kina noqu bula, kei na dau nanumi tu na noqu bula kei na qaravi ni itavi. Au vakavinavinakataka na nomuni bula na Breakthrough Rugby Ministry, ena susugi cake mai na noqu bula me lai yacova na timi ni Suva. Vakavinavinakataka tale na rakavi Suva. Au sega ni guilecava na tabacakacaka ni ovisa, na vakalevu na kena dau vucini tu mai, susugi tu mai na noqu bula. Na veivanua kece au lako curuma mai me yacova mai na gauna nikua. Koya au vakavinavinakataka kina na nodra bula era veitokoni tu mai. Kei na vuvale, vuvale rabaraba. Ketei, Totoya, Mabula, mai Cicia, mai Nawaca, mai Bua. Kei na vuvale na Namuira, kei na dau tokoni tu na noqu bula, kei na vuvale na Seviwa. Kei na dau nanumi tu na noqu bula, kei na noqu vuvale. Malo vakalevu. Malo Tovata. Totoka dina na italanoa da mai rogoca tiko ena wase ni gauna vorotaki oqo na rakavi mai Cavai. Sa koya na noda italanoa kei na itukutuku ena macawa oqo, vakabauta ni levu sara na ka ni vuli sa da vuli kina. Me yacova tale na gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.